Ya está grabando. Ay, güey. Mira el aguacate. Decir palabras con finura como tú hablas, no fui a la universidad. Pues mírame, soy un muchacho de campo, solo sé que te amo tanto, esa es la pura verdad. No tengo pa' comprarme un traje nuevo, yo me visto de ranchero porque no soy un catrín. Yo como con frijoles, salsa y huevo, y las flores que te llevo las corté de mi jardín. Pero son mías las estrellas, todas esas cosas bellas que mi Dios me regaló. Como el aire, el azul del cielo inmenso, de las flores el incienso y la vida que me dio.
Si quieres, te comparto mis riquezas. Son las más grandes bellezas porque son al natural. El mar, las estrellas, la maleza, mi alegría y mi tristeza, y nada es artificial. Ya sabes que yo soy ranchero bruto, de mis males no te culpo, pero ¿qué le voy a hacer? Entiende que lo único que ocupo de tu huerto dulce fruto, y qué feliz me vas a hacer. Ni choferes ni equipaje, en mi rancho bajo el guaje, no vas a necesitar. Va a gustarte, gozaremos del paisaje, te llevaré un lindo viaje y lo vas a disfrutar. Ahí van a hacer algo como para un techo. Así lo voy a hacer yo el mío. ¿Este será naranja, Pedro? Y parece que sí. Sí, ¿verdad? ¿Así vas a hacer cómo? En la cancha la voy a hacer así. ¿Parejita? Sí. Manzano, mira Pedro, cuánta manzana. ¿Ese también? No, no, yo quiero manzana en la casa. ¿Cuál también? ¿Ese? ¿Cómo no? ¿Dónde están? En una mira. Toma la foto. Ya. Este es romero para las chicas. Mira, el ciruelo aquí tiene, ¿o es manzano? ¿Ciruelo? Manzano. ¿Ah? Es ciruelo. Ciruelo. Mira toda la hierba, bueno. Sí. Que haga sombra y que esté grueso. Ellos le cortan muchas ramas. Sí. Para que engrese.
bonito porque está verde y fresco. Me voy a sacar una foto con el ángel. Hay unos sumergibles y otros que no. Los sumergibles en la montaña, en la montaña. Pero yo quiero que el guayabo esté así, ¿no? Yo también lo he pensado. Ya pues, tómate tú ahora, camina ahí. No, ya no. ¿Ya? Ya no. Okay. No, pues. La hoja está bonita porque se está bien grande. No sé si será como el que tengo allí. Este es otro guayabo.
Esa es guava. Guay. Pues sí. Habíamos de tener uno de esos. Yo le dije. Una plaga esa. La hoja tiene mucho piojo, mira. Para allá la escuela, ¿no? El parque. Ya. Ok, ya. Ya, apágalo. No, pues.